We have had clashes here jirimo gujiko tangazo. Those clashes chikagero mwako mitaka ngainia. Akabiko mukioyo pamoja tukabune cheshi. So that in case of any attack ya tuke tukobokera hama tole pamo. So akadecide ngo mukiona ngo nyibeka obe pamoja. Amuraba nemba ishairi bagutinya abanzaba. Meanwhile paka nyirite abantu bandi baje kutubwatisi. And that is one actually the gengi atobwete. Ikagera tukasurvive abantu bari muri kukinsi yake kinyinge gisambire yagiye clashes. Lakini zaita umaranga aikuja mwata siku moja. Esa bangina bae. Ntundu amanyete mongena ukurukunga oyo mongena gete erinyo mbagete. Ntundu agena tumanyete ngabangina bo mwaka mama. Ingiche emi yoke skulu ndo karatu asomera primary. Nduro gorari ntaraika kujimu mongena mate se akabeire. Engora bagera usegeita kirkia moi. Kina nyoro no ngo isalanta. Mongno ritari korra meganga ki nganga kendo ra kirmi ikintu abwata. Ntutu amanyete ntuna bana bamo. Tata gari gotoreta amo. Igabwata chingondi chinge sana. Otonyenyera twaragerera amo umutero ringe matari twigaransa amo nabangina au tware goseka amo mama tabachegete. Ego bari kurangiri mama baba. Mbanja kuomana. Turamo timanyiti ngoyo noyo musisi noyo wirisi noyo meri na otwita mubuna naruwa nega igana agenda abuna naruga igana agenda bwone. Mwanchi maligereria karato gendete story yo mugaka tigandete mumuroyo mu tangi nero mumuro munene itigatwereze ngakiaro munene abandi mbari guchigoro mbari ngo gose lakini asibono nero mumuro mutangi yasomochyo igatwerese ubugimbo bwaise ise type kia tatu mwaburenge nabo ngona bagotwerese ubugimbo baki neire asenke yabona mumuro munene nabandi bamwe abo wika karibu sana Mbia sana zonga libageliga njego ngorgo Yusuf muwe maranga anene mono trinjo mumuro munene arenga oyo minto lakini gasirete tali ala mona asira mwaka 15 iga 2015 ino monto mogaka omonene ona senga basika ba minto mbale katiga no monto ngo bwati eliakane no twenzu abera baga so koso nje ngo bwati immediately mujiyo bana wontigadirete bale ega kogera nguru kumuro manoro digiro monta na kungusa kuchia so gwenge mwaka minto taringe monto lezi kwandu sengenjo botindi bwaye abwagerete abwata bangina babonse mwaka minto gabwata bangina gongo kina gongo koburwa anganyoro mungino ntaro rengo kina gocha go mungino na rengo ra kino nyochiete tutana kumanyanga kie paka bona tana watu endo kende bangina abandi bono bae batano no bale bana minto bonse pino bale mungino yomo nere bwikosirete mungino mogo Lois nere mungino mogo koteza bangina balia bona butuguruka batano bakonya gutuka ina variology ekoli kwaso mukyo in case of anything mete bindo bya beira we lost my brother we have lost chango chinyinge badi yoro chitobwade yaba mungina yo mwaka imbani bane batano oyo sire toro moke na baiga bane baro batu apone na baro no kina kwana go tira gango kwa mosukuri mwaka bana be muntu manne mwaka tata kete mangana mujesa kabe kete antu bae roche gocha ko bono gakoreta bangina abandi njikana tuki gakoreta bangina gocha kiro yo kabere gutira nje no ande bono akaikera korenta bangina abandi bagara bikabata nande ga babeta mwako mitana kwa acha compound ibere yesa natanya kwa acha saiga ibe mukyoya sabanda abansi byoroche turamura bo tuanga amura 18 we are now 15 tuana kora saiga ibere ne umongino mwangina mwanya be mwapambokere gocha mwabriskere gocha no by the way rende mugimo bwa tubegete nande gari ngo mungai mwete mwino gaiga mansai utirimbo koro renza na mwale mesiaiga mansai pakaro we have had clashes here jirimo gujiko tangazo those clashes chikagero mwako mitaka ngainia
akabika omochio oyo pamoja tukabuna jeshi. So that in case of any attack yatuke tukobokera amo tuli pamo. So thank you bole mwito no bana kurwa kuti ngumbweri mbochete bake skulu bule sekare kare wone bukare bukare. Lakini tate tukabeka omongi no mangumbwari oyo ndrogorali oyo ndogiti maate so sengenjo it could have been easy for an attack use ambush turusa mansai. So akadecide ngomochio ana ngonyebeka obe pamoja amuraba nemba ishairi bagutenia abanzaba nini wairi paka nyirite abantu bandi baje kutubwatisi. And that is one actually the gengi atobwete ikagera tukasaba ivuga abantu bari mwari kukinsinya kinyinge gisambire ngagia classes lakini seita umaranga aikuja mwata siku moja. So mwako mintana bametu ngono ngo imiaka yae no mwako wakole biashara mfata na muntu akole business yibinene yareko na bwate duka abwate step tu mara ko tumuira cereals abwate bakemba ramashali isa no mwako manyikanite imiaka bane kona uzuka ane pa bage duka jako shika juice 97 je classes kya 97 na lyo mwaka shike biashara bya ramasha na ne kulingana no bokotu na ko abantu bakini ne bajakire ko modisat yani abantu ngiro muntu jira kweri akanyora ngabo ninje mbare dukenje bye. So akanyeshika senge nyande na ramasha naro duka na de pound aliyo aromba igete ko sambe kiago kiago ko select tu by that time. Wana so wege akaronge duke tinganye siege na peace funga lento byane mwaga no muntu simeke teme nge nabwate ya muntu bachamba cya kinyike tekatari mu done ngumutaka abamye mwabayo yaba gocha bakabuna cyo gutwara ndabona ci blockage unomone blockage ne ya musumbwa. Blockage tanya kuruwara buruire bonene ko bobu ande bwa mochera ke miaka ya gati ikire miaka bona ya bogoto bwana keregete oje miaka ya 105 igaikira nga chinguru cyana kiro cyakore cyabere cinke ano muntu katarire sana bono igaikasa ako nwana sare kurara kidogo asenje burubu aganza kunango sabu kale ngenchukete. I think a year cause problem on monasari la stress meto ko mo ko yite kutara kanyora ngara yinsa kumisa umuntu waro na maizo was very clear tasino de me fata wete birar nga igata te ko romundo pakabuna ara te ya kartu kwantene onje to mambi ngobona kyo mwaka lero ngakyo kale ndanga ni wetu bija wandenga wani wete ndaga na maizo ngoni maizo nga maizo wete nga yaro sabone ngenjuket ko to ikora ndigeri ngakandiri no to gamba nere ngamotiga ngarangi kawaida ni banyama itali bante bingi elio yanda aligoza tomokare bamuruware no yatakire chigo itana libo tukobona ya mwango yakarte asirete atrachiko kwa welio ya lenda tu bono mwaga na bakuo mundu re peaceful na mucho ntwana ko iwa crash yaziko somo muno ndaruani yonde somo nginaruani monginonde bosibara amane. My father was very cunning. Yari gutware boko yenko nabande biganga yenko ande inga bale kulise kai iga no ani ndo amura ntete no de na mere no mwako maenda brother no de ya mere no mwako igo kwa mara go wali kwa ranga yibitu birende mere go jin na manza yaba amanyi yaba uba muwa wate kone yari kole na bitu bya inga keta bakaibire ga ngakinera simegete ndagera myaka ya maga amanza abaza ko iboto nembata mbali kole mangakiye yari kwenda bwikorenda paka ni muba myokiri abandi na manyite kuita sana ari gakite gutira iga abo babere baje kuiba tewa pauti tu paka bone binaguri bikapaita lakini baje kutoka bakabwa wale mba tu baadaye so ega ngakiye gamba gari yakale paka manse na bagusi bakagamba musaka akakan mali yarende bakakompensated so ibinere ya bere mwaka wewe chambe mbu alengo tu abere to kuibiru chambe oiberu sana ngakienda kabiru chambe kwa mate gari chambe change chi tali inze chambe changa 16 nende nkwego bole monto bwate mwizo mba poroko na chambe nchibiro 16 wo mwaka wala bero ako ibo lakini ando niba no mole misa no mole miolenge tatale mwaka ole tali nguru ngende nata abangina bae once pinda na kwanda barabuga
Ebare sanga mpaka lirese lakini bare ku stick na ande pamoja. Mbona mwana nte inge karibia karuri oibacha zimwanya lebe oganya byakende na ndoirana. Okoroka na bugambi bwena bwalenge very strict. Kera te bante inga aliko beka bona school ga kero umuntu leta ya otegerera buno mwalimu headmaster tegerera abana principal. Roroje umugago minde actually inyenjaga mbere tabangi na tugukina iga yari go bune class eu ne jombe chia bwate iga tekero mungina ebisyo yo polisi njego na ukuri jombe jo kana polisi nyu jaje mu ndo kwa bande unikate churches che cost minde bya siasa kogenda so amagosa ko nyoro mungina gite ngam jombe chia na chia zo lindo binde tabwate ko ne shit ne ibo nandi kengo bari mujiaso so abangi na bakana nandi rikaruma nyete basu bakale mbali ngona tamata manga toitiru togende ngai togochi even there cases my sokoro kanyara tarasira my grandfather died in 1975 there is a case even I was mondo manana ake abasere dibons ekikaro kiningero akaturangiri twensi bana bae twari ngo mujori mata elinde okobate binanje mukungu tekora mukungu mujori abana bwaba genda mwensi yakie yo mugako imwe yarenge sokore yana bako gendo nuko bono bago tamanga itoja nalio bakieto bakario mugako yakari waka bando berega inde yakambu no musiago gambegendo bakwana akina kagane na kakanyumba makosa koreki ahera bakaena bangina bakamagira ne nyumba yaba akabasomera bona bangina bakina babwa discipline bagotero bwa discipline batane kuma bangina bonyina bagotirega my mother nero you old ananda imwe nero aliganitia bangina abandi bo nero banyometa sike kuzi yes nero banyometa nande kuzengi anjirite bo njinga kiechi. You see, my father is old. He was born 1923, 24, around there. So, ngaki yoro is very clear. Wamate boino buna abana bomuchi. Abana balenga mugako minabwate toto balenga muri. Mongno minante iya bwata abana 8. Mongno yego kata tobono tigo yo kabiro chiete. Ibono bwatu mwana yo maibono nkianda. Onte atomo beke mnese family no ruboro nkianda. Toje bongno kata tante ina era nkianda. Oyo kanonde kianda nere oyo gata no nero de inga babere no yo sirete mbalenga bwate oyo ba yo sirete bana ngesitata bana ibo balenga bone krokata nga bono sengenjo nanya wikana sambale abana baminto kwa uchumura ndi kense nga 1 2 3 I see them my brothers my sisters but I may say we are over 30. Over 30. Yeah. Abana bo mugaga. Mugaga gyora jara abana 30 bona. Nandi bai wana. Ngora nya 30 bona. Yeah. Magotali ko mugaga. Mokong rojana. Yeah. How can you describe your father? My father was a very courageous man and he could advise you. He was a good advisor. And my dad so met. Like it is 104. So na bade na mai te kolika na mai to kali sabe ya. No nyine biasa bina te bia ngokora. Abale ko toiro nje na bikore ta matuko make agini nganya dinga ko tebera ga bata na finish school gana chikola chiana nga chokore ntobiana so umwako minte genta tata no buaro yani anyoro muntu nga ora ire sa busayo bekie yo matuko keta etire se ko ya ni ko mata ta nginga batiko buaro tora kwa saa 9 ali megonde yangu mama sa ya kamiruka apana ali 1975 nali megonde ya sikora bigwe emesabaku ya lenga alia meterere menyanya baganza abantu baganza korabia abagaka banyange bagatwara emera cyango cyane bandu na wano kemo omwenga sodaku ine grandfather yane kilo mondo paka emegonde na ariko nyane mugogenda utore buka saa 10 musuko saa 10 mutenye tusibete je twali minga saa 2 to inoketo kicha so and it was like an hope tu anarete sauli bano roje to goda go kana mangana yo magaka yoda tukaendelea bireyo tukakinia discipline yeyo wikarero iga na magaka mugamate bwa na muntu ndembo arenge tarenge muntu ugota katebinga munyaro ya moitaini au kubo 90 was very straight omo gosera tena kiara gosana ngwasi bwa au kotebinga iga kwa ngosaire iye ganagana nainde yento kende kiyo gukumi na tuaki na iga magambita na sidi we magambita na gutacha muchiyo
Ng'aneki na gebo gamba. Ng'aneki na gebo gamba gura ngabangina baye mumuroya gose bore monini akuna. Onyo mwaka nogo amenya bore mogwe sokoro yane tomenyete kuri myaka yonse poka recently 90 what? This is 94. Na tuwe watolo. 1994. Myaka ile mengoro. Emenge. Mayoro jengo ngote fara biri so bore mo kiara ta watiri. To was meka metanda onzi bosa. So he wanted egale ko liya system yo kobeka abantu abaina we egera nyare kubagambira. Gama etenga ku waterori. Mwachakiro separate. Amwanza kutwara na mitigete tata kete kora ndu ne. So gale ko liya system yo kobeka abantu abamo. Yani ni one cup abagambire. Kimone karo yantu na abantu abira abanene ndenga kibone twanyomire. Moja ko feelinga kuino. Bono Kwane ni nabantu. Kwane iko. Igabwate ndo kanya bindene byane. Na ina abana. Naba meto no pura kene rafta akori bindebi. Buri mu togato gakora. Na bindo binde mbira tikete bitara basolve lakini to bisolve kyagera. Problem ndete. Mongena nabate banga bono maga kule ebintu bya byansi bibi abantu mocha maso bwanchani bibe solve senchera erengia. Bono ochire bono ngana kyora bekirio muri saba muri wa mino bangina aba mama baino bali batigarete tochi okora nkwali baga o attend ibintu bindi. Aso wenge abamana bakwanira bonse kababoria obama bori mwabwate igo morote ngambosire pagatebanga kitoko chiko chaka tutanarite ngakitoko chiko chaka tutakareki tutanarite goikawa gendere kabororo na nini murate mokareki mabeyamo karangiri my brothers babori tata ebinte ibono mwaka okoreki ochire so ito ko move obogimagete tutari kwamererani tutari kokana biara twenye nagera biri omwaka gatworageti na biri binde bire bikongu twikaranse baadaye tubiwange na soma choko kwambira ni gutayo yewa aso monto turgereti skoiga nero rata gosoma kende kurwa se familia yenu advice kyora mwe advice ndaru muntu kore mwaka bomuchi tema kobo muntu omutindi tali omutindi lyo karoro gutumeke biboko bone se yangainire tema kobo omutindi asobogambi bomunwa ne birangerere abantu notwara abantu babiri batatu barete amo baikaransi bakwanire gibega ngokwana gaiga bangina mubere mbwate na nonyo mo sieterende abangina abana babiri nabo bakinire enyombe yemo ange karibu myaka 6 bakanyora abana enyombe iyo nenda egento yo 10 no mwaka mwenye ndenga gitata agachero yonde nyombe bali kata kwagaje nyomba bona bamenye igo muntu gotegete ko beka abantu bao ba unite abekamo problem yakoba boringa yachaka tyaba bapariki kego sinya timuntu ndakubwatisi usika advice kyana lyo muchiorabe na lyo anyana ki no bate peace kini tingenzo chichoko rwana chisei nini okuno kusalio muchio yewa uno mugaka kabo mutindi lakini mutindi obwate mutindi utume kobo ngani bwa kisasa tali chisei kichoko dara chingumi ni mate wako mukungu mwaranga mwa kweli itali faida sore kya kwa buno muchio hiyo bono yanga ki obo ligiomo liguno gusiram be very wise twara wisdom okwanira omuntu etari koigwa limuntu onira muranyo mwamukwanira babiro kare oyigure yes kyara bono wakambia mwana soko sangana into nande tigamo twara bale muchinga kichi nande kero kuligere ye foundation ino mbiyere une family nande ne ndaba ntonko lengi bale siko ge barasome kurwasi muri ani sati gabo bale muchinga kichi gamo endete ko konyakolera mugaka kale nande by the way no ko celebrate umwaka 105 mwaka ndo am celebrate last year tukamukore nyangi ene tukanya chiombe ga chimboli karangiria abantu bakana mata mugakora sete jeshi ayo aho chikubata kidyanyo ya family mtundu wale ramakurwa tu echeshi tu abwata tazwa tomete kambwe yewa yamano wacha muligereyo ino mumuro monene bomugaka waresira mungana my son I think and I hope nga wasomirige nteke mo se bibere karibu sana asante ndugu yangu sina nunda ewo mugaka baranga tato uri tuanje toto nyorire eneli ono mugaka tuosi tomusigete bunari ene jogo oyo ndorgo muruka tata bocha eto kumuruka tata ese baba tuanzire stomenyete kwanza mubako yobwezi
Oikenya maiya oikemiriri gorari ucisigisi nereje maniaga ikono mugaka ubwatu musimamo wa kifiake Omugambi. mang'ana iga kona tarengo era mang'ana ye gagotebia na ntakwirira kunya gotebia umuiruri gagotebia tukirike maene tari gukubisa onyo amwe gotebia nga inche na tebire nga nae gwakorete tanya kuchenji ng'onde iyo nere yeyo bakora kunya kumubacha nga gokore iga oetekatio kumubacha usimutake gukora egento kerigi kina utaka akuveve tarengo onyo umanyete njare bakorete ra gutenda mugaso igoro gote nae Asomarore. masikani ari ndo kiama ndo tabani kamaene togendre komenya tata tamaite familia yenga na bwate muntu uri kando ne family una tua bana ba bons biology mechi abwate ons ngamo gago go mo isara mwezi go seba pere tu na to isara seteiga akogambie umugambie story mo story mote buno manyete okohoria kirikwa mwere sakete mujiti umutu gago chako barangiri mwezi yamo osibata to bana bate karenju chuango ay nae karenju goje mwasu kanse onyo rega ndo anda batinga kiende iga kagwajeta como te viene nyorete Kere sangobon. ere sange saba na njitinda ketinja ko te bana ke wete kangere ta mangana kara ke kwa nange saba min ba ge we kikra ji ko te sida bantu batoko ba korre Ba kegure. ba ke gure mo enero ya garo mga ko min to ne familia esa bang na mai ntundu amanye te monge na ko kunga oyo monge na get erinyo bagete ntundu agena to manye denga bang na mga mama ingiche emi yo ke skulu ndo karatu asomera primary nduro gorari ntarai ka kujimu monge na mate se akabeire engora bagara usegeita kirkia moi kirina nyoro no ngo isalanza monge no ritari korra meganga ki nganga gendo ra kirmi ikintu abwata ntutu amanyete ntuna bana bamo Yeah. ingiche nyore monge na mama tayo no to go chari tues eso monge no to oro kiriaro sia Ore present. o represent disi ngage mwanya oranga mwabere ra Yeah. apo no mogaka abagete familia ntuntuanya ko kumana ngenda ngira neri makomoke kusima ngomong no yo ngai usendo yana ngai no yo mongira gete ntuntu bwati tuntuanya ko twale Nyanya kanite mukatwaro bwanchani ubwensi mwe family zinga abantu bande bagosinyu sana banyana abantu babwate bitina uko taigwana mangana ando banya basabanga nambabere nero igete ko torera bo yeah ntuna bo twakina twanyore family abande twaringe kurunze ntu twakina togendere takanyore family yakora take kero na tumuna tugo kina to bwake wangonga eke korigia go yonke korigete komanyo yo monene no moke tingo cha kujayo monene nganje bona ke ninje kujayo mu muromi ndo monene yeah kiriante bikante bune ndo yes abe nyomberi abe nyombakete na ntuma mbio ngore ke nagora ke kirwate na tabiro tatu mintu bunarega onye ndi semba yaba usine ndo atwara chombega yeah muchio ndo akina twanyora chibunda chiombe twanyora chimbori twanyora chiombe mboro ma tekari to kasmine pambo to kore chiombe jumamo Thomas kosibi chiombe ne pambo kari una tata to kosibi chiombe twakore gumonanda karai gore jingondi jirgo chane chimbori Andwalis ndora ire korisia abugo ikangoni ko nyanyure ose mbori okay karambwatireri nyaira tango aretwa ine arosi nereke ngwanso rero inero tokuria nabo muga kominda tukiniti igo tumanyete igo wanchani wonene ere onye yanyenyu abantu nabagende kanisa Jumamosi igago tuma monge na kiorari onye mbayo
Teto muyo. Getarie. Gara minyogerie mwa nyumba gete minyoki mino. Yeah. Minyoki mino. Lakini tiji etiongo chwa tebanga bone yache tu kwa bande ngaya enda mungabo. Enda gregia rosi kwa. Ekrose guamo. Bekerera. Ndundo amenya no esa ige. Tora ama tuwezi. Kuruchindu kuchinene ujinge. Muro mina nabante inga wa mura 15 muri saige. Eyemo. Tomenyete buri okurara mwande bari abanene bitanda kujabu musomi ndona kwa bitanda bibyangi bispring ne jingine. Ina byange bitanda ne byokora. Ya mura bakerende inora bakemura kina. Karabe kali ko jimata butu irambura. Yes. Bogiete. Wakiri. Rade mambi toro sukuri. Musomi ndoka bwate ngento kiama to bwanje ni buwae. Una menyara masa. Anyo ko tuma. Kurmasa. Bangina mba manyete baye. Mambi mugondo ko chikore muma ate. Ose muino mansai. Sabata mugondo onde. Poroko. Montonde tayo okorugari ngano mugaka tumana. Umongina bwe kamuna woi naika minto ngana matenga. Ngakita tumina kote. Ante bia. Poroko mambi abantu. Ijiko. Mongina ko mekishwa mwa enyomba mwasoke mwezi. Kero mongina ko mwasoke soka mo umerwa. Tinda ketimanga namange. Tinda ketimanga nanji. Tuataro kora. Paga poroko. Tuaburge bituma. Tuira na gocha. Tukonya ko minyoke bichulenjera gocha. Bisusunjera gocha. Paka tuanya tuikira. Tore gendeke. Mwako mokomusana. Ono usirire. Ngana kiora arulia mwali uchesa asaba muraba mino bali batigera aba mama ba mino bali barororo asengecho yoko mekenda ne legacy mwa. Entue saba muraba omugaka maranga. Tuatigirwe gete. Mugaka okoreresi. Nande buna koreresi muchiondo taketio tuarerieta etabauti naria abugate. Ntoe nanite bigwango buna nago tenga amuraba nerembaro. Tingo tambuka ngende ko gamba gento my brother monegaro. Yeah. Wika tubeka namaskane. Anya karange nerengurangiri. Nakitogo sabona toriga tutara no mwako mindo. Entu tubeka ndeka moiga. Tato mindasira. Egi tari ko tumia. Wanjani amarembe. Pakapunara. Naintunde cruise marembe araria. Ororo. Boye. Yeah. Marembe na botoko enda kunyo tarira. Ndora tuale ngwa ne rekando na botoko ira tuale kabisa na ngari eso takete ko tacha. Kara ira ngora because ngo chikore mora sa ngo chikwa kore kama ke kibe. Umwana okurunza oyo onne go soyo. Kara ko chakukina. Ako chako manya aki nya tato kore ko teba ega ne tingo kwane. Na rare teta bauti. Yeah. Na bande mo sinonye chiango bantu baisi kujirani ntoko takabato informa ko to tebinga tata na to tebinga ko sena tebe timba tebiga. Yeah. Onya tato tebedi ihonto manya tenga kortiki. Okay. Te du war giri ale ko te. Tu anja muna bana mu ka yo mu. Ana ba mama bara ana batoko enda kwanjana ningi chese narwa. Mo chiyo to kunyo kana bunango boka mo no mintonya na chabotuko. Ango boka mambi kora no mo no minto ni chega kwa no mo na mama ngenda muino kwa no mo na mama tirimbo giri korieri ngenda ngwa ni mo obo anja ni obakora ki Ogende. ndori ko borushongo mo ga gojiri. Yeah. Ya ngo na botoka enda ko botwara. Balenga muri. Toto. Senamba. Aburo mo kaga boka. Yes. 20 boys. Na wa nyaruka. Wanyaruke namba erodingo ko karabuya. Tigo na ibyo konyoire. Muro monene ba musire. Chimani jo 20 tore. Chimani jo 20 tore na torega. 20. Tore 20 boy. Man. Bari turate nega. Gidoko soka parabu. Kero monda madenga abantu baso ka para na ba malanga. Ejeshi ya maranga. Esa uti ndu muchezo iga
ngonyemba insa site kenyoroiga tari raisi kama mchezo kule tukujeso mujio because my father no muntu wesa uti Yes. gale kugwa na limo andi kuri Awaiga generate sauti ebwate ejeshi ya. ejeshi ya. Yeah. No ya masa jijirani ba gotebia baba jijirani cheito kuja. Na ba gotebu no oyo tuwasiria. Oyo sira. Oyo no mumura. Ando ino mugaka. No embara bumba umiete buna tu umiete nga. Kai tuwasiria mugaka ori. Na kitoko chakoba. Mbare no mbara amire nga mugaka oyo jiri. Akini mba musikete. Na ya to masikani ya. Aso muntu kurigereti gosotegereta mangana ega iskogari. Babwate mechanda extended family bako twara mwana mange muntu gochikonye bange bose bali babere gose no yomo. So mu chibitina biri iguru sana kulingana na gusiye itu na wekire. Nki uraba ya advice ki una kwamenyera se family mu gakomino obegeta mangana ya bro. Akesa ba minto bare isiko bali babwate family extended family. Anya bakabwate rengeni mu gakomino. Anya kakabwate yeri zake. Before umuchi utarachiko gosokiringa na kurumu family yao ayibuno muhaka osibuno mungena ngento ke kuitania abantu mono neri ngana ogonyororia takiri okwanira muri nyumba umugako atakete gukwana family ya era kinyo zo kujukwana umuntu ndatara kwa family kinenge taka mu family fo utarachire nainde utaragenda ayibuno mugaka ubata bangire batatu ubata babiri ubata banne tiga kubeko kwanjeni so mundo ancha kubeko kwanjeni santu babo bonse abanaye kwa barete na naye kwa bumirania kwa bumirania tegerera ay gabe ref yo tegerera mangana tiga ko tegerera yo ngoyo ngare sire buya ka vie ari yo ngare buya oru simwe nyombe oire nyombende goruziri ngane nyombe yako kwa boje nyombende ori gie nyombe ririka kwari kuri bori so bwororo ori bori na asira wanze kurwani ori nae gwakorete ngwate ringa ngwa kwa na para ringere singi kugamba yeah otari bogamba tegera ringana ora kubuna omongo no yo ko ngoso no monero so no makakoria likiri yeah soka mambi anye mara kwali yego ditegerera ayebuya soka mambi usa na muga ko mushi nde naro no muji yuro odari muga na yo muga ko nde yugo chako monta bu na ayebuya soka mambi buyega isaranze ngendo kunege oro se die ke sabuna keri maite inseita to na tukunyura cha nyomba ya intu ngendo ko to ta nyura cha nyomba to ko ta to nyura cha no ruari yo ko na ginyane benwara Angri ndagre si konya ne chai kwa irusuko. Angri abantu bao, pons, bangina bao. Abana tika manda se bika abana chikasi. yes Angri bangina bao. Because ngwa turi ngana kuru so mongo no yo moino. Okaire so yonde. No takiri nando oyori nyore no yo nguri rusia ari kwa beromo. Umwa. No yo mwa na bara atiko ribeke se family ari kwa kuche se chira. Iko gende se chirani. Umaitanire. Nyuma litaraza ko guru muchi compound ya ino osebuo muchi buo dangri ando bons juang dangri ando bons moisala semes kirigia kwanetu orioge kwanete akieresa nero ukieresi semes tario ganyoerese aye kwerese tu aye no mategere aye ganyabuere aerese muna yare table your amendment nkwanda betiga igoro no anche to se eri ngane ri to rumuna toriga osandura banda mo kutumana kutumana ngo kutoka mo kutoka mo igwana ne rio kana ndi tingo ndi kutora bitina bono ko jeso ose mo ngino na kutora bitina ko jeso yonde ga go ikego senga ki ringane ri ngo kwana yes mo iso ngo ira na rira radia gwera ni mesa aeze mesa ngingo ara sai kuro yo na go te parako okuna kukurende family nene extended family oi kobo mungani ngikonyerenda lakini urusia mangano ko pokoni muina kwa ile mongi nonde ogegeso yondo uri kwa mweka mundu kwa mwasa chinyimbo mwaitanire mo tabwa
Mwako no ibo celebrate wa gukorera ngoi. Oyo to celebrate yani. Roje ntubwata mari. No ibo celebrate. Ndoro repu na tukwere. No. At 105 you have to celebrate this shujaa. Asante. Biama. Karibu morali. Samalieta Kiuru. Samalieta nguru kumorisi Thomas Nyambane Maranga. Umuro monene kwi nyumba ya kabiri. Pole sana soko musiri mugaka. Nkyo ora tatayigoro mugaka na gunoro mumuro monene we nyumba ya kabiri. Gira rese go mugaka. Uno mwaka na wanda ate no mwaka no gwe nja samage maita. Kwa mno mweguri uminto tuanjete sana, ate to mwajete sana. Ikiagare njera tolelire paka twikire nanti twikire simya kiyega. Utworo kiri ubwanjani we memono. No bwanjani obu ogerire nka yaye bunire familia nene ireso bwamo. Antuanye kukumanga nda segati yaito nabamura musaba bababa abutore nabarobo abuturoje tuwato murembe kuko no bwanjani kuko bara maso mochi. Ande ntrara na tata sirite na watu tiketana batari ubwanjani no murembe. Mbone mbuyo no ronganitie. Tata ni gali kutobeka so bwamo otwakwana munega mati atabona inwa mura twakwana kana bangina bate otabona mangana yerire alenge buna omusemi ito omone na se family gako gamba onyo turabonene naki ntwali kumwengereria ikiana kirale kuna chokora na twigwera bona botwa twagenderea na tata igo paka saikira suguruire no muboko yakatwe twanya tubugwale ngoro tata naba atene tuboko tuje tukunganya kuwa sumucho no isegi cyarengo agatwegeri gona kitokorendo mubaka una kalendire kurukale Karosie jeshi iyo ya atene mubako yiga nonye n'abantu ari gocha abakumanya naki umwaka na bwata abantu maranga ntoko kunororo ono gwetera sayo nabo turuje na twasiriri umusemi omonene nakubwa mono bwe myaka menge twakandida ntunya ko batoko morano ni myaka twamubikete myaka no 120 kujumutwe lakini gwetera sengenjo nyasa mwanchire andoro nitigamu butukandi gwetera sengenjo buruire no ni myaka yaye lakini ubwango sana ubwamyogete mwaka myogete subwango asukorara kwaye na suburuire bwa myogete bwango ikiata atani kale ko kolemere mukuna aliga otolecha yaye bwibangi bintu biyaye na bwate nsema yaye kora na kirumungana na mwete nsema yaye yakora kirumugondo yakamwa tena wono koraiga wono na buturuje na tata tutigeti bo mono turate na tata na tutigase turabwa mono kiagara na tolebeti no ine ka tukwana ko moneka na rwara tuaba ko monale kumwiranya gitari twabwa na murabonzi mtu anje na rengeka umwana nditwenga sangana na abandi numungana sa menyete nabo tuwale ariko tatenga muno mugako iguru befa myako twamuguto mwenye gitari bona butoye tata nabati mugete buya nanda gatimoka atabuga tingali ndase tuliribe turate tata natogoserete tata ndigatokoreta amaya une family bona se family na butoye na tuasiriri omosemia no mosemi nginjo mono inkiora tebyo murwa mino ubunabona mwakachire nabo igondo gotegerete iskoga iga ora learn experience ko araniri buna mwakindire se family extended mura abantu abange inkiora semi buno mulisia nchekendo na semi abantu baminto ngelina ese family bune the large family extended family igendo kitekiri no bwanjani nekerekero ubwanjani ubuiga mborobora gere ngeti nene nekere yatinenire nigekoreta abantu batwara omurembe n'abantu ekere batatwareti omurembe igo ensi ansayo nigakoba kuka chisegi cyabo ugitana kwaba bona abantu bachaka gukora ibintu binde bachaka guitana gusa bono jena usanga abantu ekere barasubwamo nonye ningana lyatokira se family na tada batebye tuli kunyara ko gukurira isigo karare tasaba mino murali kwana mukurita tua mokonyora ichibundiyo murange mureta abande mwasoime mokonyora mwikiraniti ense monene mukotwali bitambo gero paka mwikera so mulembo kwateneke so mulembo gutoka igo na muangana asambangana mugusinyana nandiki mukugambalingana mugwasa kubeana gambalingana mukurita kuna mwanyorera ichiburire rigiya
eri kunyara kori gokonya na ndiri atene ni ase abantu batigara ko baso bwamu igo bono bwamu no bwingenjo mono asa abantu bune se familia ndende kyara mangana manga gotoko na nde nyore ndi bakubwatia mangana manga abantu kurusiko nabo tuwaje kurugo mucho dada lakini ase ngenja kata mutagitingana kurusiko itutagitingana none kero tagite kunya gotwara gonone binga ale ta nsike tukagamba buna bamura nande tukakura no ingende tuwaje gokora ada taito gukora abantu bande bagacha goje tuza kubaleta amato cyake na barugo into kokora gente succeed etoko tukura tukurebanga ditweka barabwito ko baleta bacha ko baba saidi asegente tokokora nana utagamba ko twakora nonye kina nganya ko bakaiga tatalete kina muna gusena goserwa esetore gusera sebangna waye nabo tutikate ko bagona tigarite bono mulembe numuya no mulembe abandana batayitutwara mulembe kana baraso bwabo yamona sana sisi ni ya Karibu sana. Asante. Yamo. Ngegurwa. Tengoro ku Geoffrey yoga. Omumura umaranga karenga kurwa se nyumbaki. Nje no mumuro kabere nyumba ya kabere. Mumuro kabere nyumba ya kabere. Oyo ruwa mumuro mino. Oyo ruwa nere ngubwati. Nere kubwati. Mbiya. So wanga mono nkia yora mente urakwa negoro yo mwakomi. Muga katata. Tuwa musiri lakini no muga kolenge hero. Muga kabenge ncho. Na tokonyete sana ase family gotobekamo na inde una twakina ntoro titoko bageka njerende no rembono torabageka karatai lakini walitwakina bamuraba nene mugaka twa mwete mpaka unasirire singinda bugate discipline ya rengeyo discipline ya rengeyo ayuna wakina senka yino ntiora notikia bete buna bana mukinete in an extended family okomenye ukwiga kwa bangina banga somoje inkia kwa notetigo chakocha orasemi umuntu igoro yakomenye ukuna mwamenyere mwansi asobwamo in fact natu amenyeramo ndege tanga ni muna nakina nda notikere kenye ntumono omuchiyo yontu obwate kubageka saiga to obwate muna nakina ndagera tu alikoragereramo cyane kuruki nyomba cyonzinye ndagera tu alieramo na egasi omugake garare kobanga tamanyete egasi ya mungina igamanyete egasi abangire ne ya kabangira kobanga buno omugaka tari kobanga buna no mungina ota so nyore yo mungina obwate egeticha kia igare bange karago chikubura lakini ekara egasi ere yae egako tabanga na tebere mwende egasi so tulikuwa tunaenda pamoja wote na bono ebintu bibi ari gutobwatani kende hiyo sina no mugaka gatebere na mtu alikora ndio skuru agateba anatuchukua sisi wote so takwata kubagekanga mwana uno nyarebe no mugiragete amanyitenga abana na abana that's what ndanotinga ko extended family chinde ngoro ndo bakubageka lakini se itati ndo cyo mugaka kubaganga abali nyombagete ko chimoino ngare gotabanga abana na abana mugwekano limona na rojo mugino ya moga tabaga umwana ne gusino mumuro bwenyo ngendo mukuna instead yo mugaka ko react ko gochia sori ole goito umwana umugaka ka react gochia so mugino ko muri go umwana goni oyo yogonoro abana abana una mtoto kwa family ni yangu na watoto wote so that is very very nice. Yes. Na wote kero mumuro chirega balenga mure sai balenga mure na bala kutra bento tabani buya lakini nende nande bagusimba liko bara namba lakini asaba mura I think gitola around 19. Yes. Yama nande pole sana soko musirimu waka mwako ne shuja kana berga kingo tegera na igure mangana na rodenga no mwako lenge shuja se familia asaba ngina batigira ba mama baino kiora kwane kyo mwali uchisibale nchege ndo ndateba bagina bamuno mugaka batikire mama chiandi chiana na biginje sana na ine mbanja ine mba basagotiga na muno mugaka batikire bone ngakie bachake guyatana na bono konya muno mugaka arongora bakorangira ni garebe na kioro chinarebe ngakyogote bakuburote bali umugino minto na korara bagutuma na gose bakuma na boka banyene una bamenyire timanyaga mbono baramumana lakini nasabaga injira na baroriro kurunse tete nanyora bakuma na bakwira na gecharaiga tinya saba konye ubuya bunsi na ba Kristo bare twabanyana batwakire kanisa
ande icho na warisi tore gasaba konye na barabu babugate njire ibagendere no bukristo bari mbachi kunya kuira ne bicara ubugimo batigaretie akara na barabu riorio mbono bagacha kurwana bagotire nyore bare kurwana nyore mbarwanete barabasaba ke bono gase bagotire no koragera na baraba kunya kubare myaka yabo gasaba ire buya igo no mugaka atimukire ni ndara gatabanga bamenya buya barabu amaskari ari twabwata ndori gochikubatega no tore na barabu kende ke twatana na sato konje kende ke twatana na tumenya sobu ya nomurembe pia wanasema kwanle pia mudo sana karibu sana asante njaserie tankuru ku Isaya yes Richard Maranga iga no buone no muchione bono fanta bonsi ipi muchiwe wensi pia bangina bonsi iga no muchiwe mwaka abo banda letete no bale bonsi no bale tuigwana baigwana ine tukubarra muna mama bonsi ntuntu chitigo tata chitigo tuatana nande nabatorendete bia agatorenda buya chinga kichinyinge tokorere gasiamo tokoragera mbese yemo mpaka chinga kichiga muna torega nande muno mwaka sirete iga ere onde taiyo no yomo ekaro tokogenda no kumusibia otokomura no kiro muntu kwanya rondo buguritia maji ndorete sabuni ndokora kire gento twasibio mwako iyo twamubeka buya twamubegete buya nendo na twegete buya nuko ngibabwa bwenzi mwako agotura engenje tabwate bokora tabwate engenje ndare gutungaina bokora tutebikende gendare gusaba no morembese tore nando tubanga buya tuteria nanza chindo ore kwependekeza wichie sare ngani nchenta gete ngwanje na yenya jete bona ata gete kwega nero umanyete kende tare gwanje bare buraibu akora ngasa chinde ubwo arenge una debate anderu ai kiwe pende kisiri kuchie sara ata gete go utagete kwependekeza kabisa gaho ko ari wa kwa mate wana kara nyorire sore ngereti orio utagete akomote bibitina iguru yae ogotegerera otengu no mobaye ni mumanyete uri tamuntu uri muyego lakini rende ochomurikie omotenenge binte byakore binde rebi ebyo no ori gago jigojanera agwa pende kese sere esare nero motebi nere iguru yoria kwegure that is why begetenki amo emiage that is why begetenki amo nandere tari gosoki bobisi ese banda bonse tari gosoki bobisi bwae ara eta bantu ba nenjire ngiya sana ono gaigere siri tuike chinga kichara yaro jendo mumuro makogoti gwe nyombe enene ndo jenga bangere mesigo emenene nere liyo manyete mesige bangere ndabe gingore ndo mugako emyaka njengo chikuboka kurwa mwana nyomba komera no mugaka emesige mekong ningwe bolire ndese nyasanga kianga omoyo buya nande singa kichingia mbenere mune security ya mpaka ngiyomwe nza jinde nabora nyore nabo yabangire ngani nchago tigire bisibyo kumenya kuba nabo yabangire yekoranye ndi yabangire ngatari bona ari gocha kanga bangira ba member jito yo meso yo bagendera nda bakogoti bandi bazikonya oro mesige lakini bona nashukuru mugakomire simya kemenge mete myake emyemo neta 105 amenyire no mugako gwata maria begetakero montare bintu biaye onde tayo togoshurika ngango buna torero bebe ubuna toreki asitwago ase twagere kogosa ngonde ngogosire gare kwa ndo monya bweka motebi ari kwa salite magosa ari ndoro sie bweka nande tangchete bina hararangirie abantu nganji ngambero muchione tanjete binde no mugako renge birengererie bi and what the discipline nanya oranga bakora sanga was a disciplinarian ona bangina ya batenga bakalire bibuko enga kiyane nteginginete abana ba minto barabane n'abasubati igatanga netio mumura hoyomo akamanya kubeka abasubati gati abo bari gutwa bari kubwati mumuro ya manore late batatu kuruwa buna tukamanya konyorwa abamura bono tukumaji gochake goria kemo batatu 90 ekera tu ari gotoira no nyamugondo gochikonga mugonda gotoira tukore mayo aye mecharishi akabogo iri mecharishi aho waka paka
no moto bwate jome bone umaseri icho akoe jigende mugondo utaona moto magana makongo tware kurwana ajitaka kurogore mubwa isiko saa tambe guchiaria ujiboro sakabege to mungino yote abwese atigira abana bande baro lakini turaje kugambira magana hiyo chinga kibone cia mai gatora kiro muntu muna kwibanga buya nabo twigenete ngantuira nande birangeri bia tugamba magana aye buya nando tunya tige esenjirere ngia na korete magendera tatake kusari chinga kichi ase muntu go torigire tiboniga nande orata learn from your family kera na rojo mulembo munene sana sabantu konyuma bakungu batano mo nande bonse babwato mulembe buno iga abamura bae abayisike bae bonse bakwana mangana mayigiro yo mwaka ige korkinga obo mombole chinguru nchira bwate chikogere familia yonse yalengamo aso yo toligere tubone true experience kiago buno mwana wa nkyura mote nchenda motelinga umuchi bw'umwaka no yorenga bw'umulembe ntwaba murantu ane kubwatana sati discipline ya tukinereti batware kwa bana ane kartu moroja gotire torengere na ndara arasa kutukuna munaga toitire kende yonse giye kogeche karku aligere kiago gechi kwa mutige guchiabo njendaga ni abantu bense bari bagenderete ko bawo muna mano bari bakwata bangene baba bange baire example bunege gitu tubwate tunturanya ko no eno etana ne kenyore yonse bikyo kiaga tuntuanya ko iru mugambi ande tukugambi gukina ndonse ngantu bwate tugagoseire muntu tuanya ko iru gotora abantu abatware rugo kiro muntu ari bintu bya yamana ngore ngemo motegereja na kwa bwatiringa le pole sana nande asati gawa wale mbuya mono twasabira maya bako yaniri mbuya mono thank you very much yamana ancho muri getiga to kole kuru ase side yiga kore tande baswati bae babiri to chokora to chiandale na kyokurukwa chingurukwa cherusa okay karibu sana se okwame tunaye tutebya ngonga mwana ukalengoli bumwaka ibo mumiki na wewe nkyura tebigure mwaka ngendo omwana wo mungino kabere lakini utayiyororo ninjibika inde abana byari tumwise kenjibika mama rende ubugima bose bwarengo bakongu na mamu yonde unkine tiago ndebe latara lengo mutindi yake bona kera muntu agosire no bagura mu guturi bikamukongera yakagenda na ndi tari ngumugusi my mother is umurubi bona ngakinira bw'umungino yondo mungino monene uyu mubuja ibuyu mama minto nero gurukunya misanjo bo ihaguru ngarairi bona ngakina dadu minto na bangine tubiyara nangine tubiya nande amatuka mange nari komenyisari nanzome tinande njino mwalimu nari taire for 10 years bona lende ngakina kaenda buone tatu minto no muntu lenga adi working sana nona bana ba minto baru muchuyo bonsi pi mwana te yuta chiti school nande kuchibangi nambale kusikana mohono yuru yo somia bana tata twali kugenda nawe mugundu twalima migundo yabite kando yakonyore none chiweze chiaye nonye chicha ubwate iga menyitinga pona siero ne yagasomia bana chiweze chumusara na chako abangina lakini my father was a very hard working man nanda njete kusomia bana njete chiseme isi chinyumba chonse bi buna tata chibwate ga muntu tayuta sometia ku school watu wasomete twensi tukakura nchirende nabona amenye tu mungino nero wasomete mungino yani ngine tu mungino ya manene tukine tena abaisike ba mintu bano njendo umwana ukanese umugaka mungino ya manene abana baye bali umumuro manene usirete no muiseko yo kubwati ukabere umuisike naro ukabere ugatatu kumubwati lakini tuibwire ko ambuete mitinyebere ono ndo ese family ndo muntu ukane torojumu muro minto no muiseko yo minto manene no muiseko ndaro njendo yo ukane
abana abamindoro je bonse pi na abana oyo nyo ido ko twateba ngomoyo yokwa na nere bono toite chikumunga nero manene igaro umwana kuruma gatambe story bono ntutabo twakingete buya njenga chaka kina kaenda buone lakini rende ese ya ikeite tato chire nchibono ngoteba ngari tiga tata atimuke tata nachandika matuka mangi bono rende nabo tugoteba Nyasaye omwirire nandi naturwanirira mono nanyometa abang'ina baye kakunyoma intu twabeire abantu abanene kakunyoma abang'ina abandi buno omuntu oyo gatatu itura abana abanene baisika abanene to kagucha kubakunyoma batura abanene turoje buno bakunyoma igo nandi intu twamanyete ngaki ngomuntu oyo makomokenga nini ntwe nyumba twari kwenda twikera obugima no tukuragira mbate nogenda omuntu onde na tukurwe zukuruga eso obugima burugire twaikera burugire ntu no tukuragira twira no gisukuru iga bang'ina aba babwata obo musana bali bakare mbanga intu ndubono turi kunywa squeeze ko bakomo yale agiri rende tuminje ni nywa mera ni ane no mungari munarenge na korubu ali matuka mangi baka nongalidaya mwakona nere no mungari murenge nere na alidaya lakini najagasira lakini rende ni menyete buya timenyete bo babana bane mbaro mbuya menyete ase karo togo bwat mamino kwanya kumanga yajete amu minto igendo giukumia garara ali gucha ngutaka kumanya nali ngisobo mama natagite kungira togenda turine atamabutuko turina neruri togenda twari neruri ibara yari ngumbugali tato tugwati kurumaiga nabara tuiranirigero ka tuiranirio gusa tuiraniribo soko lakini bono nje kumuguri ngaki tata ngibona sobo mama ambisite okongu tindama na hende bone ekera ambisa bokongu ina achite kunye kubwati nje bwika ngora ndande beli recently umuntu aja kontebi nanyore to una nagotire iyo nganya goteba ngapaka ka nyore chibeza ngikasayu ndore ngaki umuntu uyu moyali bano sega gwetga lakini ndi tata tajite kontebi as far as na togona you don't know timanyiti your mother nara life was study timanyiti nara life timanyiti sobo atati ngote history nende ngote history ngasobira sigite nandi najite kubwati history egurweso umuntu munga tali maifa ibada nando taraikera nandi taraikera Paul san nande mbiamana se ukana into nande you are smart by the way asomonto tuligereti bo mwalio bale in an extended family inkiora mo advice so bale family bune gaki obomo na ubwanjani indu ura yani yenye abantu bale family entambe bune yaito tigo bwanjani Nyasaye ali bwanjani ne yawo kaiguane nonyena abana mbaba so kumusana nabona bono tukunye gusaba ngaki abana bamintu batari ko bahamo babiginteke moiga none bintu bya tata tigirite injira kindi nkibasa ko basagasagambe tata ni guno murembe na intu torole buya ngaki abana bamintu bakorire gendekia no ni chi family chinde chire chintambe kabiri ndechitwaro ubwanjani na Nyasaye tali omurembe ime yaba gaki ekere family yatine na gire no murembe Biamana so connect. Thank you so much. All right. Karibu sana. Nikikora kwa Njeli Italiana Ngoroku Mary Mokeira Maranga. Mary Maranga. Mary Mokeira Maranga. Lakini wana kero na chitwa digo sobe school. Na wekere tu ina chiten Kairora. Omugaka wana agamendera Mary Nyanchoka na Singa. Ngalike Italia heko. Koirorete konyomire. Okasoma mugaka konyomire. Karibu sana Mary, pole so gusire mu komino. Asante. Nkiora tate ina igoro mu komino tochi okore kurasaya. Nche igoro yo mu komino. Tata eso bwenge no mu korenge bwenge tena pesenche. Tata una tu atugita somo chioyo
aho twatugite turi abana tata igaringe ritangani aringe kanisa lakini akanyora abana tibachi kubuja munatagite agachaka leto mongina urukurukura urengo umurigori tukabera nere kura muni muru kirende kondo mwana muke wana keraike engakigete mwaka anyo 66 na wanda abe usenyewe lakini 66 akaleto mongina ndo gatatu okurupirisika na watu abera na barahuo tukabera tabera tinga kintambe na ndagareto munginonde ngagetenga mwaka 77 yarenga nyatinkweba akanyoro umwana mutangi 68 bona abo atuamenyete n'umugako bindo iganduse tia hakangira ramasa ngachakira esukuru mwaka 63 ngasomera ramasa ngabera na tata nkakintambe paka ngaka KCP nekera koreta bangi naba nabona ari goza kana ndo bachetuka kuja baringe wana muna bari goza tata tabange tino twarengama tukayura nabana buna bari konyorwa nabo barengama na ndundu amanyete ngoyo noyo musigisi usi noyo nyale naenda matuka kayara make achakareta umongino ndo koro musigisi bwango namuko ari musigisi andi bwango matuka taraera akanyoma umongino ndi ukoro kumeli ande matuka kayara nanda gachakareta umongino ndo Masai ukoro kuroisi akabegete poroko lakini abana abamintekero bonsi pia somo tata gale gotoreta amo igabwate chingondi chininge sana otonyenyera twarageramo umutero uringe matari twigaransa mona banginau tware gosekamo mama tabachegete ego bari kurangiri mama baba mbanja kuomana turamo timanyiti ngoyo noyo musigisi noyo birisi noyo meri na otwita mubuna naruwa nega igana agenda abuna naruga igana agenda bwone wanekera naenda bwone ngite mwaka 70 ngatiga abana bagendereta barabake barenga imyaka banyu mereta nyange lakini abana banchaine naende tata tatigeti onda tasomete na bato ite school tugaika 12 kiro umwana nkagete anya naba bamaika babyari twe karongale bwana ntamanye ngonde narukuranga mbakorti 12 anya nimirimo batanyorete lakini na banchaine mama ibakumurangiri baba mbamwanjete tiara singini kumubura bakumaretera akera hote bangonya urita yukumuchaya abana bamintu twanya buchaya banya kurwana utatiga wana una bangaine kiro montanyo omire arona ontamanye kiara bono konkari bwana nanyo betu mwaka 75 na buranya re babugata mangana maiga lakini dinanya koigwa ndo chembuja bamenyete tato mintu tugoja tuambarara tu otogambia kero mutakumoroka baba abasaba na baiseke na botori no moya kunyaguta kumukwani andira tuanjete agata mintu no mundo tuanjete kero mwana onde taiya tanjete onde tayo togomorera ase bona haya wono mongina ase family squeeze abantu bakonyuma abakungu babiri batatu bane lakini ese gipo tukubwa bangana makungu ngiora abantu baisikera no kinete kuri ese family nge asa abantu baturigirereti mono iga mama kayuri to urabu tachite gukuna mongino ndiko tata koreta era buna tata anjete ngankoreta ndi abamuganjerete akareta tachite kubika riogirinde nabona abagaka ababona tinga kiesiga nari ko bati baizina gi onye mugako ndo igwete ngankoreta aro musubati tiga kumwechande birengere biyaye onye karote nabwato goremo nabakonyoma onye bwanjire lakini tiki bibilia
turi goteba gotwara omong'ina oyomo narire baranyare kunyara gokonyora tokunyara tokoreta rinde onye gwanchire naende gotwara obwanchani tobasa konya gochanda moigori omino nkorwana esegi paka onyora oyomo agotenga nkorwana paka gekoba kebe bono oyio okorwana tabwati obwanchani gocha ase oyo omwabo tiga amao omorembe na omogaga kararora abwate omorembe nabakobacha bonsi tata onde omong'ina onde taiyo atangete igo bono omogaka ekero akonyoma abang'ina baye abanche bonsi tabasa koenera gocha ase omong'ina oyomo atiga omong'ina oyo omonene egochandeka. ase bamura bamino na abang'ina bari batigarete iga abamama bande nki orabateete gochi gokora? Bamura baminto bari batigarete iga na abang'ina abana baminto nare kobasaba iga banyare koba bogwanchana buna tata atwanchete kende tikiyo kiraya baatanane tiga banchane tata nabaete ase abaete ase bamenyete abaterete oborimo onye kende kirororo kirabe getakeire batware obwanchani baenane onye kiroo baenane ng'ora batware obwanchani buna tata ominto abwate obwanchani tibabasa koreta riororoche rinde ase omochie o tata na inche nari ndachemba kwani ntebe ng'ari seito nagaya Biawana nani nyasaye tiga oboremo mwaka oyo tokomochengera ntori korera. Asante. Biawana. Biamono sana na inche ngoroku Timothy Nyamora Maranga omwana bwa omong'ina omoke okoroku Lois Komoni oyo otonyorete so inche ase abana abo igo nde omwana o kabere naende omwalimu osomi Mombasa ase historia enge ya omogaka na omonto ore gwetoma sana ase egasi yaye na mono mono iga arenge omoremia na omonyabiasara naende oyo orenge omokong'u sana ase okoira abana baye esukuru na korwanderera kera oyomo naende na omonto orenge gotenera omoaene ase taiyo gware komoira na emechando yao akoreti inse keria amanyete naki agogotebia anene mono buna inche ndasa goteba emiaka yane yonsi nakina omogaka nene nakina komonera onkinia. In fact, he was more than even a father. He was an advisor to me and also a mentor. Nainde ekera chaga koigubobe. In fact, na wotwa nyara komyoka stoko nyara. Baka ekero itukoria omwari atojo kwara na ere Friday igagonde ngama temwaro na gukoria. Yari ngetare 3. Ngochikoboka mabitare 3 ngokoria moto gochika sisi mitwe ekero koria matemo. Ego ikasa 7 ngochikoigore simi kokumia sana chimisi korio chinyinge mong'ina nyaboke maate bwendu bwenene obong'akera ng'a tata achokira lakini irunyi ichuni kujugwage simisati sango tebunyi ichuni yale agokwana ake naende okoraki okira ngarengeria magana ria ndethinga amatemwana bakoraki nyabokori ngachake sabari kuri Mombasa 30 night lakini obuyanga moikera on Thursday ika saa 9 kabanere kuri saa 9 mpaka saa 11 angena nusu ngaenda banyagitari ngabachekia bagandeba muruwali ryo gonde bari kuburaiga ya 2100 lakini badagete for 5 days ngabata ino mokorere for 1 day then ko rwabo tukabera nere akaleta uliogeria akanya gusibiwa yego chiko ikachinza marago was chiri saa 1 tukaruonga tukachaka tukatiga nduwe ko kusagana saa 5:20 umuro yuko ngakera ogonde nga yayo mogako tonyorire ngomotebe on to kwana ngochande ngari ne pigipigi kurungaga bakororo ngoiko nganyora nye orarire gwakere brate ero mwalimu na kuru ko doctor ngomanyetebia then tukamurusi oro tukamubeka mocheri tukaganyarende bugakimba kalero so yo no mugako renge bwo kumia ona injanene mono ebinte ebinga twara gukora nere yani ntanyara gotebi egaro na ngo kwana yoro gukumia lakini we take it to God na Nyasaye amubeka saga ya 92 atulenda twechingu no mchisemero bongaini ayoka na ronda tebe akiagera my dad, I repeat again, he was my mentor, the advisor, and also more so a wonderful, also a loving father to me. I want to say thank you to God for everything and thank you so much. Igana iri masaba muraba mino bali batigaire na bayiga mama baino ba mino bali mo. Ya aba mama barabuo ngunda batebe batwara obole mu nechinguru ainde una kurugotambe tusikaine nainde bato batukinia nainde ndoko banya kubasabera nyasaba echinguru na iseme chindu go chonsi bina baswate ba minto
kero yomo amumanyi Nyasaye n'omugaka agatebete nga kiro omonto atwaro omorembe esare baibo tunawaomba babwati aya omugaka atebete Pia mono. Ande pole sana. Thank you so much. Thank you. Yeah. Pia mono.